Үтүө күнүнэн дьэ урбаан биэриини сэҥээрэн көрөр көрөөччүлэрбит бүгүн дьэ биһиги биэриибитигэр социальнай урбаан туһунан билиһиннэриэхпит. Ол курдук дьэ бүгүн биэриибитигэр билиһиннэриэҕэ Саха Республикатын урбааҥҥа, атыыга уонна туризмҥа министерствотын урбаан сайдыытын специалиһа Юлия Макарова. Үтүө күнүнэн, Юлия. Үтүө күнүнэн. Юлияттан дьоммутугар эргибитигэр быһаарыахха бу урбаан эмиэ хас да хайысханнан арахсар. Ону биһи бүгүн дьэ социальный урбаан туһунан кэпсэтэбит. Социальный урбаан диэҥҥэ дьэ ханнык хайысха киирэрий манна? Биһи самый үлэлиир, самый өйөнөр законмут, федеральный закон 290 диэн бар. О развитии предпринимательства Российской Федерации диэн. Онно хүрбэбиир хылтан социальный урбаан, социальный урбаанньыт диэн категорияны киллэрбиттэрэ. Улахан хайысха хайысха буолар, поддерживаемый. Онно түөрт араас хайысхалаах, даже биэс диэххэ сөп. Ол аата бастакыта, холобур, социальный уязвимый дьоннору бэйэтигэр үлэтигэр ылар дьоннор. Ол аата пенсионердары, соҕотох төрөппүттэри или элбэх оҕолордоох төрөппүттэри, бу буола турар СВО-ҕа кыттар кыттыбыт дьоннору үлэҕэ ылар дьоннор, араас боевой действиеҕа кыттыбыт дьоннору үлэлэтэр буллаҕына, улахан араас социальный уязвимый категория элбэх буллаҕа, олору барытын ылар араас инвалидтары иҥин. Ол буллаҕына социальный буолар. Онтон буллаҕына ол иһигэр туспа хайысха баар. Арай индивидуальный предприниматель, урбаанньыт бэйэтэ соҕотох үлэлиһит буллаҕына, үлэһитэ суох уонна бэйэтэ инвалид, инвалидностаах буллаҕына, ол эмиэ социальный урбаанньыт буолуоҕун сөп. Иккис категорияҕа буллаҕына уже ГПХ-нан, договорунан ГПХ-нан ол социальный уязвимый дьоннору кытта үлэһэр киһи эмиэ социальный буолуоҕун сөп. Арай үлэҕэ ылбат, но үлэһэр. Кинилэр оҥорбут продукцияларын атыылыыр, кинилэр услугаларын дьоҥҥо тиэрдэр буллаҕына эмиэ социальный буолуоҕун сөп. Үһүс категория буллаҕына предприниматель, урбаанньыт бэйэтэ социальный өһөнү оҥорор буллаҕына. Ол аата социальный медицинскай, например, дьоннору ыһытар дьоннору көрөр, или бэйэтэ реабилитацияны оҥорор, араас образовательнай өҥөнү биэрэр буллаҕына именно социально уязвимый дьоннорго. Арай пенсионердары туохха эрэ үөрэтэр иҥин буллаҕына протезы оҥорор урбаанньыт уже үһүс категориянан киирэн эмиэ социальный буолуоҕун сөп. Төрдүс категория буллаҕына, ол эмиэ улахан категория. Онно араас барыта бииргэ киирсэллэр. Туох баар детскай садиктар, туох баар оҕолору үөрэтэр центрдар, эмиэ социальный булуохтарын сөп. Кинигэлэри таһаарар, эбэтэр саха тылын өрө тутар, культуратын тарҕатар иҥин предприниматель эмиэ социальный буолуоҕун сөп. Уонна да дома творчества, ити араас мастер-класс оҥорор иҥин урбаанньыттар, араас мастерской тутар иҥин урбаанньыттар музейдаах эмиэ социальный буолуохтарын сөп. Ол курдук социальный урбаанньыт диэн туох баар араас дьоҥҥо наадалаах бу биллибэтинэн да буоллар үчүгэйи обществоны тардар курдук социальный услугалары эбэни оҥорор. Бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ хас урбаанньыт баар биһиэхэ бу социальнай урбаанынан дьарыктана сылдьар дьоммут? Бүгүн күҥҥэ биһи реестр формируйдубут. Ол реестр реестрга киириигэ предприниматель урбаанньыт бэйэтэ заявлениетын биэрэн ити тугун дьарыгын дакаастаан иҥин киириэҕин сөп. Бүгүн 116 социальный урбаанньыт биһиэхэ реестрбытыгар киирэ сылдьар. Биһи ол дьоннору именно көрөн тутан араас онно-манна ыҥырыахпытын иҥин сөп. Онтон туох ирдэбиллэр баалларый бу социальный урбааҥҥа холобура үлэлэһэр буоллахпына? Бу национальный проект «Малое и среднее предпринимательство» иһигэр түөрт сылы быһа грант биэрээччибит. Ол отуттуу миллион иҥин федеральнай средствоттан биһиэхэ республикаҕа ыытааччылар. Онно олох үһүс бионтан тахса социальный урбаанньыт грант, субсидия ылаһынчыбыттара. Онтон билигин аны федеральный программабыт нацпроектпыт бүппүтэ. Түөрт сыл программалаах этэ. Ону билигин биһи туспа программа айбыппыт. Создание условий для развития социального предпринимательства диэн. Ол иһигэр биһиги грантовай конкурс оннутугар уже барыларыгар көмө оҥоруохпутун баҕарабыт. Ол аата Тохпутугар республиканскай налогу дьаһайар законҥа уларытыы киллэриэхпитин баҕарабыт. Барыларыгар упрощенный система налогообложения туттар социальный урбаанньыттарга льгота оҥоруохпутун баҕарабыт. 1,5%. Ону туттаннар оччоҕуна кыратык доходтарын тута түһүөхтэрин сөп. Социальный урбаанньыт бэйэтэ дьарыга улахан доход аҕалбат буоллаҕа дии. Именно улахан сверхприбыль ыларга эҥин направлениета сөп түбэспэт. Ол иһин араас ыараханнаах булуохтарын сөп. Ол иһин кыратык ол налогтарын кыччата түһэргэ көмө оҥоруохпутун баҕарабыт. Саамай сүрүн өттө ол дьоннор бары билиэхтэрин наада, социальный урбаанньыттар бааллар диэн. Ти өрө тутуохпутун наада. Ол иһин биһи популяризационный тохтору мералары токуйдаабыппыт. Онно араас мероприятие оҥорорго кыттыһах кытыһыннарыахпытын баҕарабыт. Араас бу улахан компаниялар кинилэр проекттарын спонсорство курдук, кураторство курдук ылыналларыгар проект токуйдаабыппыт. Уже бу 244 сылтан үлэлии турар. Социальный урбаанньыттар количестволарын улаатыннарыахпытын баҕарабыт. Дьоннор биллэрин, көрөллөрүн курдук кинилэр популяризация өттүнэн кинилэр клиенттара элбиирдэрин курдук уонна дьон уже билэн истэн көрөрүн курдук. Фонд развития предпринимательства именно социальный предпринимательларга кыра ставкаҕа займ бериэҕин сөп. Ол курдук мера бар. Үс дьүөгэлиилэр Евгения атыыһыт үөрэхтээх, Татьяна алын кылаас сүһүөх учуутала уонна Анастасия Булгахтир идэлээх, сэттэ сыл аннараа өттүгэр күүстээх санаалынан олус эппиэтинэстээх аҕам саастаах дьону көрөр-истэр пансионат тэрийбиттэрэ. Социальнай урбаан үлэтин, кыһалҕатын, инники сайдыытын туһунан билиһиннэрдилэр. Биһиги оттон бу социальнай урбаанньык тэриммиппит сэттис сыла буолла, үлэлээбиппит, кырдьаҕастар көрөр дьиэбит аата «Счастье» диэн. Оттон бу маннык направлениены ыламмыт үлэлиэхпитинэ өр толкуйдаммыппыт, быһаарыны ылыммыппыт, ис турукпутунан ыараханын өйдөөн, билинэн тураммыт оттон арынарга, тэринэргэ санаммыппыт. 2018 сылтан 10 киһилээх миэстэлээх арыйбыппыт, онтон киһи дьон-сэргэ биһиги өҥөбүтүгэр наадыйарын билэммит, кэҥэттэргэ сананаммыт бу 2021 сылтан үс этээстээх дьиэни, таас дьиэни арендалааммыт олоробут. Билиҥҥи туругунан 15 миэстэлээх дьиэбит. Кырдьаҕастар оттон араастар кэлэллэр, хорохтор буоллаҕына государство нөҥүө социальнай направлениенан олорооччулар эмиэ бааллар, соҕотох хаалбыттар, оҕото кэргэнэ суох хаалбыттар олор кэлин олороллор. Уонна оттон биирдэ эмитэ били ким командировкаҕа барар, ким отпускаҕа сынньана барар, или же балыыһаҕа бэйэтэ же эмтэнэ киирэр дьоннор ийэлэрин, аҕаларын көрдөрө аҕалаллар. Биһиги аан бастааҥҥыттан социальнай Сайдыы министерствотын нөҥүө үлэлиибит. Ол нөҥүө биһиэхэ билиҥҥи туругунан отуттан тахха киһи олорор. Кинилэр күүс-көмө буолаллар. Туох баар боппуруостарбытын барытынан кинилэр быһаараллар. Уонна оттон биһиги бу хайысханан үлэлиир направлениебытыгар куоракка уонча пансионат баар. Олор буоллаҕына бары биир ыарахаттардаахпыт, ол боппуруоспутугар холобура бииргэ буоларбыт быһыытынан ассоциация тэриммиппит. Аха, бииргэ үчүгэй баайдык билсэн-көрсөн үлэлиибит, бэйэ-бэйэбитин күүс-көмө буолабыт. Биһиги бу хайысханнан үлэлиирбитигэр күннээҕинэн буолбакка, биир күннээҕи быһаарыныы буолбатах буоллаҕа дии. Ыллыбыт даҕаны оҥорбуппут буолбатах. Иһин биир бу үлэ эппиэтинэһин көрөн, үөрэтэн, кини төһө ыарахаттааҕын, эппиэтинэстээҕин билэн тураммыт, ис турукпутугар маннык ылынан тураммыт биһиги бу хайысханнан үлэлииргэ санаммыппыт. Үлэбитигэр, конечно, кыһалҕаны көрсөбүт. Саамай кыһалҕабыт диэн бу дьиэ-уот суоҕа эппиэттиир араас надзордарга эппиэттиир туохтар атын дьиэ-уот суоҕа көстүбэтэ. Уонна маннык арендаҕа оттон олорорбут наһаа улахан уустук биһиэхэ. Биһиги үһүөн бэйэ-бэйэбитигэр били бастаан атын-атын үлэҕэ үлэлии сылдьан билсистэхпитти. Именно оҕо хаастан билсиһии диэн буолбатах, атын-атын улуустартан кэлэн бу бэйэ-бэйэбитигэр маннык билсэн, бэйэ-бэйэбитигэр эйгэбитигэр сөп түбэһэн билсиһэн дьүөгэлиилэр буоллахпыт дии. Уонна Бары өттүгэр барытыгар соҕотох урбаанньыт бу маннык хайысханнан үлэлиирэ механаабар наһаа ыарахан. Инньэ гынан биһиги үс буолан үлэлиирбит биһиэхэ олус үчүгэй. Ким эрэ хаһаайыстыбаннай өттүнэн дьарыгырар, ким эрэ туох кумаахы өттүнэн үлэлиир, ким эрэ бухгалтерия өттүнэн үлэлиир, ким эрэ социальнай дьон били туохтарын кыһалҕаларынан үлэлиир. Онон били үлэбитин бары тэҥҥэ үллэстэн, үчүгэй баайдык эйэ дэмнээхтик үлэлии сылдьарбытыттан мин наһаа үөрэбин. Үс этээстээх дьиэҕэ олоробут. Бастакы этээскэ биһиэхэҕэ бэйэлэр олох көрүммэт, кыаммат, сытар дьоннор олороллор. Иккис этээскэ маломобильные диэн нууччалыы эттэххэ, ол эбэтэр бэйэлэрин кыратык көрүнэллэр, самостоятельнай. Онтон бу билигин сылдьар үһүс этээспитигэр хаамар, сиимэр, бэйэлэрин көрүнэр дьоннор олороллор. Сөп. Билигин биһиги биир хоско киирэн көрүөхпүтүн сөп. Биһиэхэҕэ бу үһүс этээспитигэр здравствуйте үһүө буолан олороллор. Сөп. Ага. Биһиэхэҕэ сменабытыгар үлэ сменатыгар обязательно медбрат эбэтэр медсестра үлэлииллэр. Кинилэр буола кырдьаҕастар сүрүн туруктарын давление, температура көрөллөр. Холобура бу кырдьаҕаһым бэҕэһээ үчүгэй баайтык кэпсэтэр этэ. Бүгүн кэлэн буола тоҕо кини туруга мөлтөөтөй, тоҕо ыһыктай диэн холобура. Уонна буоллаҕына өскөтүн көмө наада буоллаҕына биһиги территориальный медцентр номер один города Якутска тохтуубут, үлэлэһэбит. Да уонна суһал көмөлөрбүт биһиэхэ сүрдээх сүҥкэн көмөнү оҥороллор. Бүгүн маны даҕатын өссө этиэхпин сөп. Туох баар биһиги үлэбитигэр көмө буолар биирдиилээн урбаанньыттартан саҕалаан туох баар органнар пожарнай да буоллуннар, Роспотребнадзор да буоллуннар сүрдээх үчүгэйдик сүбэлээн, көмөлөһөн, туох итэҕэстээхпитин, баһаҕастаахпытын барытын этэллэр. Уоннаттан саамай өйөбүлү оҥороллор Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай эйгэҕэ министерствота. Биһиэхэ икки хайысханан олоруохха сөп. Толору төлөбүрүнэн, эбэтэр мин нууччалыы эттэххэ коммерческай уонна олох соҕотох хаалбыт, эбэтэр оҕотуруута суохтар бу государство өйөбүлүнэн кэлэн олороллор. Кинилэр 75 бырыһыаннарын төлүүллэр пенсияларыттан, 25 бырыһыаннара бэйэлэригэр урунуларыгар барар. Манна уже төрдүс сылым кыстаан олоробун. Ол тухары манна ремонт буга маннык буотах ата бастаан киирбит. Билин лох куорат диэтин курдук. Күҥҥэ биэстэ хаталлар, аччыктатар да бокой биэрбэттэр. Дьиэ условията үчүгэй бөҕө. Үчүгэй даҕаны аһынан үөлүнэн да сөптөөҕүн хааччыйаллар. Вот. Ону туох дьахайбыт тыа тыа олоро буллах үчүгэй бара. Аспыт үөлбүт барыта Чурапчыттан ең чугас доктордон амтаннаах бэйэбит сүөһүбүт этэ арыыта ханнык эрэ ол тиэллэн кэлбит туох курдук атах мин бэйэм атахпар кыанар киһи улаханнык улахан көрүүгэстигэн хаччынаадыйбаппын манна ытааччылар бааллар нэһиилэ һиллааччылар бааллар олор эйдээхтэр эйдэнэллэр колясканнан Тоҕо концерты кэлэллэр тоҕолор куорат иһигэр үс кыыһым бааллар туохха наадыйабын аҕалан биэрэллэр. Социальнай урбааҥҥа үөрэх хайысхата эмиэ киирэр. Ол курдук спортивнай психолог, психология преподавателэ идэлээх Алена Корнилова учууталларга, иитээччилэргэ, төрөппүттэргэ уонна оҕолорго анаан билиигэ сирдиир, саҥаны интэриэһиргэтэр үөрэх порталын тэрийбитэ номнуо тохсус сыла. Бу хайысхаҕа урбаанньыт хайдах киирбитин, туох сыалы туруорунан үлэлии сылдьарын туһунан билиһиннэрдэ. Мин 12 сылтан тахса преподавателин үлээбитим. Онно спортивный психологпын, педагогика уонна психология предметтерин биэрэ Онтон ото предпринимательство, бизнес диэн бэйэбэр уруккаттан холобур интэриэһиргиир буоллаҕым дии. Кыра эрдэхпиттэн диэбиккэ оскуолаҕа дьонун манна атыылыыргыттан диэбиккэ дылы дии. То барыта оҕо оҕо барыта онтон баар хаалаабыта буолуо. Интэриэһиргиигин, саҥаны оҥоруоххун баҕараҕын. Ону эмиэ төрөппүттэрим били тугу гыныахпын баҕарарбын оттон били өйүүллэр буоллаҕа дии. Онтон ол 12 сылтан тахса преподавателинэн уонна ол спортивный психологынан үлэлээн бараммын туохха оҕолонон баран олорон онто уже бile оҕолорбор туох диэхпиний бile сайыннарар үөрэтэр материаллары айан бардаам дии кыра оҕону холобур дии аҕыйах ыйдаах оннук маннык бile тутан-хабан көрөн оҥорор оонньуурдары оҥорон, онтон холобур суруйарга үөрэтэргэ эҥин араас материаллар, онтон өссө хайдах оҕону интэриэс тардыахха сөбүй диэн чэ маннык били кэминэн оҕо сааһынан хайдан баран истэҕэ дии. Ол дьон өссө били хахалы таабырыннары таайсар этибит. Онно буоллаҕына таабырыннар суохтар, ону били маннык телефоҥҥа олорон иин үөрэтиэххин баараан хытааран иин диэн да утуйаары хытаан таайтарар этибит. Ол онно туох оҥорбутум сахалыы таабырыннар диэн приложение телефоҥҥа Google Play-га таһаарбыппыт. Дьэ, ону олор бээлэрэ астыммыттара аайы били били бээлэрэ айбыт оонньуурдара арай кинилэр телефоннарыгар эмиэ баар буола хаалбыта да планшеттарыгар. Дьоннук эмиэ баар этэ. Онтон ол аны утуйалларыгар ырыа ыллыырбытыгар аны караоке наада буола хаалбыта, караоке оҥорбуппут диэн да. Дьоннук элбэх маннык хайдан баран баран испитэ. Онтон оҕом аны били начальный класска киирэллэрин хаана бile конференцияларга эн кытыннараллар дии. Аны конференция кытыннараргар ону оҕону мин бэйэм это науканан дьарыктанар дии диссертациян хуриа жукивомун наукаҕа постоянно хин атын үлэлэри көрөҕүм да онтон билигин оҕобор хуйтараар кымпар аны материал хоох. Хайдах маннык тоҕо оҥорботторуй оҕолорго холобур били туох курдук да көмө материал иин курдук диэн инче вопростар кэлбиттэрэ. Тоннук бэйэбит эмиэ кыттар этибит. Онтон ол идея барыта хомуллан-хомуллан били муһуллубут материал барыта бу пора роста диэн үөрэххэ тугар порталыгар кубулуйбута диэххэ сөп. Онно барыта то билигин хомуллан оҕоҕо оҕо хайдарыгар эрэ баар материаллар буолбатах. Билигин аны онно учууталлар, воспитателлар бэйэлэрин үлэлэрин, опыттарын атастаһар сирдэрэ буолан турар. Он таһынан холобур ол эппитим курдук оҕолор чинчийэр үлэлэрэ материалларын билигин холобур биһи кинигэ гынан таһаарабыт. Ол кинигэлэрбит өтөн Национальный библиотека электронный библиотекатыгар баар. Бу онон ким баар, хантан баар оҕотун холобур сайыннарын, чинчийэр үлэ сыһыарын, хайдах хаҕалыыбын, хайдах уруйаллар эбит дииргэ холобур материалларыгар элбэх холобур. Билигин 16-тан тахха маннык сборник таһааран олоробут. Олох эппикэ били рабочий тетрадь курдук тутталлар холобур баспытааталлар даҕаны, учуталлар даҕаны такие үөрэр. Онтон буоллаҕына оҕолору хайыннарарга материаллары буоллаҕына туох диэн били конкурс эрэ буолбатах. Оҕону буоллаҕына билиигэ уонна хаҥаҕа интириэһи хайдах тардыахха сөбүй диэн холобур. Ону холобур бу ким эрэ туһунан үөрэтэргэр бэйэ бастаан булана информацияны биэрэбит. Интириэһиргэтидэбит, оонньуу быһыытынан интерактивный материаллар кэллэр, ону оҕо оҥорор, оҥорор. Ол кэнниттэн кини бу хибилигин билбитин, көрбүтүн бэрэбиэккэлиир холобур викторина курдук эмиэ дальше барар холобур. Ол иһин оҕо ити биһи интерактивный викторина диэн ото дьон билэринэн оннук диэн ааттыыбыт сөп. Ону ол дьигинэ исиһигэр киирдэххэ маннык дириҥ үөрэтэр сыаллаах оруктаах диэн түбэһэ оҥоробут. Социальный урбаан диэн то холобур мин эти элбэх баар предпринимателлэр кытта кэпсэтэбин диэн холобур социальный урбаан диэн мин холобур аан бастаан ол 2016-ҕа, 18-ка даҕаны, 19-ка үлэлиир хаана ол оннук диэн хуаата холобур да бутта кэлин киирбит өйдөбүл онтон булана иккитинчи үрбэлэргэ үрбэбилдэргэ буолуо онтон биһиэхэ буллаана мой бизнестер тахсыбыттара холобур эһиги биһиги били выставкаларга эн кыттаҕын онно көрөннөр холобур эн былааны бу үлэлиир хайысхаҥ холобур социальное предпринимательство сөп түбэһэр хайысхата диэн да ону будугуй диэн да тут бэйэҥ эмиэ хан биир хаҕалыыгын көрөҕүн интириһиргиигин ото кырдьык хөп түбэһэр эбит диэн да отон туох диэн статус диэн буолар былаа Холобур, эн ото любой эпикэл хас биирдии урбаанньыт да холобур дии үлэтин саҕалыырыгар химпит туох эрэ кимиэхэ эрэ туох эмит туһаны диэн да туһаны аҕалабын кимиэхэ эрэ бу эбэтэр бу бэҕэр бу тиийбэтин мин оҥоробун диэн да эбэтэр бу мин кимиэхэ эмит тугу эмит үчүгэй оҥоруом диэн онтон үксүн оннук хаалыллар дии саныыбын холобур хэп мин холобур мин опытым эмиэ. Эмиэ атын дьоҥҥо тарҕаныан сөп этэ диэн холобур хаалаатаам дии уонна туһалаах буолуо этэ диэн оннук хаалаабыт. Ол курдук холобур бу социальное предпринимательство, социальное предпринимательство это именно ол сыалы холобур туохтуур. Бу эн үлэҥ холобур дьоҥҥо, обществоҕа туох туһалаах буолуон сөбүй диэн. Туһалаах буолааны дьээн бу статустааххын социальное предпринимательство диэн. 2023 сыллаахха субсидия, грант Онно кыттыаха диэн буолбута. 500 тыһыынча государствоттан көмө. Ол именно били бизнеһиҥ именно социальное предпринимательство сыһыанныыр сыстар да, холобур, именно хайысхатыгар сайдарыгар, кэҥииригэр диэн холобур берилер субсидия буоллаа дии. Ол онно именно ороскуоттаргын, ол онно анаммыт ороскуоттары сабарга диэн холобур. Туох иһин буолбатах ти били кредит, заайым мин диэн буолбатах. Именно быйыаха бу эн сайдаргар бу туһанар хаччы диэн холобур. Өйөбүл өттүтүгэр миэхэ наһаа үчүгэй көмө диһаным интини. Ото уонна туох биле туспа туох диэхини били маннык бу социальный предпринимателлэр диэн да холобур бэйэтэ туспа биле үөрэтэллэр, ону маны этэллэр, ыыталлар, хаҥан тириһинэйи хайдах гыныахха сөбүй, туу гыныахха сөбүй диэн кыра кыра да информация холобур кэллээн иһин би киһи хайдар бу биир кэмҥэ биһи турбаппыт диэбит кылыды. Основной үлэһиттэр холобур үс основной үлэһит, оны таһынан оту барыта учуталлар, иитээччилэр булади, билигин бу манна үлэлиһитин нырг элбэх талааннаах учууталлары, иитээччилэри холобур көрдүбүт. Биһиги буолан республика отон 100% хабан ылан олоробут сөп. Биир даҕаны кыттыбакка, биһигини кытта үлэлэспэккэ олорор улуус суох. Ол иһин холобур, ол эн хоту хас эрэ ол километр хирдээх хиргэ хатаҥҥын холобур, эн үлэҕин биһиги көмөтүнэн биһиги холобур киэҥ эрэҥ араҥаа таһаарабыт диэн холобур. Онун даҕаны билэн араас конкурстар нөҥүө талааннаах баайы иитээччилэри, туох учууталлары кытта билсэн, кинилэр үлэлэрин холобур биһиги киэҥ тарҕатыахпытын холобур баҕарабыт дии. Ол курдук холобур Мусяна Сосина хоһоонноро билигин былаана ойулуктарга киирэ сылдьаллар. Дии биһиги холобур сөбүлээмин маннык били холобур манна олорор тэрилтэлэр хорохто билбэттэр ээ маннык били именно иитээччи наада, оҕону кытта үлэлиир киһи наада, хантан булабыт, хайыбыт, дьэ биһиэхэ баар да бии барыта. Биһи билэбит, онно, онно талааннаах учуутал баар, онно наһаа үчүгэйдик үөрэтэр учуутал баар, ол онно наһаа үчүгэй иитээччи баар, дьэ маннык сүбэлээн да биэрэргэ. Уонна бile тохтуллар предметтэрин наһаа үчүгэйдик үөрэтэллэр, ыыталлар хэп. Ону билигин билиҥҥи инники сыалбыт ол кинилэр үөрэтэр биэрбит, үөрэппит уруоктарын биһиги эмиэ киэҥ араҥа таһаараммыт именно бу холобур бу улууска олорор учуутал холобур атын улууска олорор оҕону үөрэтэр кыахтаах буолуо диэн холобур тоҕо эрэ биһатын дойдулар учууталлар да үөрэхтэрин холобур ыыталлар диэн үөрэнэллэр дии билигин биһиги холобур именно региональнай компанияны үчүгэйдик холобур уруок иһинэн үөрэтэллэр буола таарыйан аһаллар именно ди ол ону отон тиэрдиэхпит диэн холобур. Бу курдук Сахабыт сиригэр социальнай урбааҥҥа күннэтэ сыраларын ууран туран үлэлии сылдьар урбаанньыттары кытта бүгүн билсистибит. Хас биирдиилэрэ уопсастыба сайдыытыгар кылааттарын сырдаттылар.